Almaniyada rejissör Oleg Sentsovğa qol tuttılar. Alman Bundestagtıñ reisi Norbert Lammert ukrainlerge birdemligini bildirdi. Bunıñ aqqında Sankt-Peterburgda Parlamentlerara birliginiñ assambleyasında ilân etti. Şu cümleden, Rusiye akimiyeti tarafından 20 yıllıq qanunsız apis cezasına maküm etilgen ukrain rejissörınıñ işi aqqında hatırlattı. Degeni kibi, jurnalist ve medeniyet erbaplarınıñ faalligini sıñırlamağa mümkün degil. Hatırlatamız, Sentsovnı Rusiye mahsus hızmetleri 2014 senesi mayıs ayında Qırımda tutıp aldı. Yarımadada teraktlarnı azırlağanında qabaatlandılar. Cezasını rejissör Yamalo-Nenetsk muhtar vilâyetiniñ ciddiy rejim koloniyasında köre. Anda eñ telükeli cinayetçiler otura. Keçken afta anda ketirilgen edi.